heboh-heboh itu soalnya aku harus bilang ke mereka baru mereka tahu kalau aku bikin TikTok. Nah itu kayak ada suara kayak gitu. Mereka lagi masak juga. Nah yang di kamar itu kuku-kuku aku. Nah dan aku itu bikin YouTube itu kayak sekitar berapa gitu kan. Nah ini udah masuk dan sekarang aku langsung main. Jadi aku sebelum itu kalau aku mau main kita pertama-tama ke bawah. Maaf ya logika ini nggak bisa dibilang, soalnya lagi logging gimana gitu kan. Ada cuabek kita aduk dulu cuabeknya. Tidaklah, kita nggak mau main cuabek. Nah biasanya di sini banyak guys, aku pun tidak tahu apakah bisa di sini. Wow, banyak sekali. Bagus kan guys. Aku mau pilih yang sakura ini. Nah dan aku mau warnain yang pertama. Aku mau warnain yang ini dulu. Kedua aku mau warnain yang ini dulu. Logi jagonya terus, masakan enak. Logi terus, aku tak bar. Kenapa? Iya nanti mana dia lagi bikin YouTube. Oke guys, nah ini masih berlangsung kok. Udah aku tinggalin gitu ya. Oke guys, langsung aja masuk di mulut. Cuci tangan dulu Pak. Tangannya ibu kalau jalan-jalan ambil cuci dulu tangannya. Oke guys, maaf ya guys. Kopi.
Ada dua ya guys. Dadah.